This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. Eos yn y llwyn bedw, gan Dafydd ap Gwilym. The Nightingale in the Birch Grove, by Dafydd ap Gwilym. Y llwyn bedw di yn edwydd, lle dau aros lliw dydd. Llwybr, ewybr, blas lwybr, glywslyw, llen o ddael llathr gwial gwyl. Lle cynnes, iarlles, eirllen, lle cyfraith, bronfraith, ar bren. Lle glwys bron, lle golas brig, lle deuddyn erllid eiddig. Llen gael merch a'i gorferchwas, llawn o glod ydy'r llwyn glas. Lle dal meinwar am cariad i di dael o waith diw dad. Cefais rhyw geidwad adael, eirllen deg ar y llwyn dael, eos glwys gerdd is glasgoed. Arwydd, cyfan heddrwydd coed, wdwas erioed mewn coedwig ar ail bron ar yr ail brig, gwnaf ystafell mewn celli, gwyw rydd o newydd i ni, a glasloft o fedw glywslyw, a hafdu a gwely gwyl. Parlwr o irwydd purlas, pa'r cloed ar orof parc glas, cwmpas o fedw y gedwyr, conglau cadeiriau coedir. Capel glwys frig nimdigiau o ddael i'r gill mentill mai. Dyhyddiant fydd y gwydd gwyw, dihyddygol o di heddiw. O daw y fyn i di fai, i di fyn y dofinnau. Yr eos fain a deunllwyd, llatau ddechrau mai yn wyd. Bydd nerth ar ail corberthu, gwna ddydd rhwng morfydd a mi. Diwedd y gerdd. End of poem.